rei Jihova thezieliecie, puo za kieliecie. Themiako donu puo mhatho pesishülie. Jisu Khrista za nu kenei se di puo rüsuo keler peteko kelushüyawe. Keze di Niepuu rüsuo voketuo, tsiedo Niepuu die se di uko rüchüshüketuo kepethau Vipralhou uko krüde kehou keseu, baza kese Eli Kethokhienuo Pienyü. Kethodie kephrü Enoli Kepelhoutsei Suohu, kechakechü Dr. Kuovilie Sachü, uko pastor, hamhie di uko mhathochieko chüpie ba, derei nu keze di kethodie puo rünyülietuo, Enoli Kepelhoutsei Suohu bu sier di kethodie phrüpie uko kezashütuo. Süsie kechakechü kepethau Kuovilie, Dr. Kuovilie, pastor bu sier di puotei selietuo. A tsiedo phrüpie uko kezalie kenyü ro, Mathi thuthe 13, khusokhu 44 nunu 46. Mathi thuthe 13, khusokhu 44 nunu 46. Die tsayieu. Kevie pie kezhü kinyi dieviu. Teigei kedie lietsa puo nu kinyi kevie pie kezhü mhie zo. Mia puo vo süu ngulie di kevie la pie zhüwa. Süsie puo keneipfü vo di puo vie ketuo peteko zelie di se vo süu khrülie. Tsüpie kedievi keshü. Süsie rei teigei kedie liethomia puo tsü puoma kerepfü pfhüketuo mhie zo. Sidi puoe tsü puoma kerethopfü puo ngulie, sitse puo vo puo vie pete zelie di süu khrülie. Kepenuopfü bu tsüko geinu japie nko pete tsükelieu chülie thinyü. Kecha chülietuo. Kekhrie kemesa Niepuu, n kekhrie ngukemezhie teisonhie kesa bayakecü, no hieko se morokesuo, kekhrie ngukemezhie n kinu kevor se, hieko tsü di hieko bu hieko teisozha pevoliekevi, hieko bu hieko kelhou se n zhapu chütuoliekevi, no se hieko pelekeshü mhatho mhachüko chü di n zhapu chütuoliekevi kekhruo kekuo ngukemezhie se hieko ketsü la n pezie we. Tsiedo teiso shierei a Niepuu, n kekhrie ngukemezhie se hieko tsüshü di hieko bu vor di n phi nu keze di n rüsuotuo di kese kengukelie hako la rei kethezie pie n tsüya. A Niepuu, no hieko ze ba di hieko khruohishü, hieko rüchüshü, hieko chathashü di hieko bu no hieko la kese pie keba, no hieko la le pie ketuo, n menguko n mharhü nu lhouliekevi kekhruo kekuo khapie hieko tsücie. Kekhrie Niepuu, hieko tsiedo n ketho kerhei die tsie rünyükelie hieko bu teigei kedi haha se di Niepuu, hieko vie chülieketuo, teigei kedi mengu di Niepuu lhouliekevi kekhruo kekuo rei se di n nuonuoko tsücie. Kekhrie Niepuu, tsiedo hieko kehou nu keze di tsüphrü chükecü themia kekra vor di kese tsi kese tsolie mo. Derei a Niepuu, no n thuo uko shierei ze ba di uko khruohishü, japie uko tsücie. A Niepuu, hieko tsüphrü nu zokecü themia nie se kezie keze di theza rulie di keze kehou chü baya. No n thuo Niepuu, luki haki ketuo n kepelemiako shierei ze ba di u khruohishü, u rüchüshü, u bu puotei hau nu Niepuu, kepelemiako keze kekrotho di u va rükra u la cha keba rei lelie di Niepuu, kethezie se n tsü, n rüsuo baliekevi kekhruo kekuo ngukemezhie rei khashücie. Kekhrie Niepuu, tsiu siro hieko keze di kehou hau nu themo chükecü, thie themia kekra kechükenyü chü di u pie re u pie mesi tuote. A Niepuu, themia kekra vor di hieko ze kese kengu di kepekrolie mo. Haha mengu zo derei vorlie kere rei nyi tuote, no hako shierei ze ba di u khruohishü, u rüchüshü, japie u tsüshücie, u chü pekuoshücie. U bu kepele kelhou nu u nei baliekevi kekhro kekuo khapie u tsücie. Kekhrie Niepuu, tsiu siro, hieko tsiedo themia kekra ler haki nu kepekro ba, themia kekra vor tei vor tsolie mo derei online nu rei kepekro keba rei ba, no hako shierei khruohishü, rüchüshü, Niepuu uko bu shierei keze di n rüsuo bakecü tei hau nu, hieko bu keze di nu puo chü di kepekro baliekevi kekhro kekuo ngukemezhie theza rei khashücie. Kekhrie Niepuu, tsiu siro, tsiedo n ketho kerhei die se vor di, hieko chathashüketuo, hieko chieshüketuo, ketho Vipralhou shierei khruohishü, puo chü pekuoshü, puo puo kese seketuo mho gei kekhro kekuo, kenhekelie theza khashü di, a Niepuu puo bu tsiedo n ketho kerhei die se di, n kehou chie lashüliekevi, hieko nu chü pemvü, hieko chatha lashüliekevi kekhro kekuo rei khashücie. A Niepuu, tsiu siro, kerünyümiako pete kelhou gei shierei, no kekhro kekuo khashü, hieko chathashücie. No hieko khruohishü mo liro, hieko n ketho kerhei die rei rünyülie si motalie vi mu. Hieko bu Niepuu, hieko nu dojü se ba di, hieko nu chü kemene se ba di, n ketho kerhei dieko rünyüliekevi kekhro kekuo rei khashücie. A Niepuu, tsiu siro, mhatho mhachü kekrei kekreikecü nu zhapu chüshütuo. Kehou keseu shierei, ketho die phrüshükecü pfü shierei, kekhro kekuo n theza khashücie. Baza ne pie hieko va peleshü bakecü, kerüsuo nu hieko nu va pemvüshü bakecü pfü shierei khruohishücie. Kekhrie Niepuu, tsiu siro, hieko tsiedo hieko kerüsuo tei hau khapie n dzie nu n peleshü. N bu Niepuu hieko ze ba di japie hieko tsüshünu, hieko khruohishünu, kelakelie Jisu Khrista za nu n ki kekhro mu theza chaya we. Amen. N zapu chükeshü la puonie pezie, Niepuu bu tsü geinu japie uko pete tsü thienyü. Tsie kepesikecü tei uko church secretary pfü bu sier puotei selietuo. Jisu Khrista rhakelieu za nu kenei se pete kelhou siya we. Tsiedo Reverend Viwelie Khezhie, Razaphe Baptist kehou, teicie 50 nyi nu kepekrote. Kiya la pesikeshü, Eno Selhou Tsikhanuou, Eno Ketunguthie Tsikha, mu Rürienuo Sorhie, late Mhaleneilie Sorhie nuopfü, kera zha 17 nhie, thenupfü ki nunu ba die gei kemesa kiya chütuoya, kecha nu kikrunie va rükra bacie. Senior C ko Easter Sunday du choir la sohi ba pengou di puotei ki tsali dojü sedetaketuo se Senior C tsüphrü pete pesishü mu kieshüya we. Dzülu kepfü la kepesi lashüzhie, kehoupuorei nie pepilie di, dzülu kepfü nu Niepuu zhapu chüshünyü ba ro, liethoko morei nie kilha nu deaconko kehoupuorei ze kepfhesiliecie di se nieko pesishüya. Uko mission leshüki Langlokso teicie 25 nyi za nu, kephrünuoko leshüki fee chüshüketuo kepesi vor, mu nie kekhruohi shü baketako pete pezie we, cierei nie chüliekevimia zapu hau nu kekhruohi lashücie di nieko nu va penyüshüya we, mia puo la rüka 1800. Thie kehou kenieu nu Eli Neingulanuo Khromo, Ministry Assistant, Niepuu die se zhapu chüshütuo. Vorkezhü Niepuu zha nhie kehou kerieu nu Doctor Rukhuvilie Sachü, Pastor, mu kehou kenieu nu Eno Kevidzenyü Mere, Associate Pastor, Niepuu die se zhapu chüshütuo. Zhapu teiko la cha ba mu sürho ba di vor, Niepuu zapu nu kepekrocie di pete kieshüya we, nieko pezie. Church Secretary pezie we. Tsie Niepuu die se di uko rüchüshüketuo, kepethau Vipralhou Kesiezie, uko krüde kehou keseu bu sier di die kepu teiu selietatuo. Therie nu, u kelakelieu Jisu Khrista za se puo nuonuo puo kepelemiako puo rüsuotuo vor keba peteko kelushüya we. Kepenuopfü a rei khrie di a bu, tsiedo puotei a nu ha puo die keduo puo zorei se zapu chüliekevi puotei pie a kecü la Kepenuopfü thezie bawe. Nko khinhie Ketholeshü phrükeshüpfü Mathi 13, khusokhu 44 nunu 46 phrükeshü tsünunu Kepenuopfü die cakro puo keze kepushünyü. Nko tsiedo khinhie phrükeshü kemhie di die tsayieu liro, kevie pie kezhü kinyi mu dzüpkuma kere, hau nunu mhakro puo kepushünyü. Nko Mathi 13:44 nu khinhie phrükelie kemhie di, teigei kedie lietsa puo nu kinyi kevie pie kezhü kemhie zo. Mia puo vo di süu ngulie, sitse puo puo keneipfü vo di puo vie ketuo pete zelie di se vo di süu khrülie. Mu sütuo di teigei kedie mia puo dzü puo ma kerepfü pfhütuo di puo süu ngulie tse puo vor di puo vie ketuo mha pete zelie di se vo di süu khrülie di puo vie chülie. Hauha Jisu die. Jisue kedievi di die tsa kenie khapie uko ki pushü, derei Jisu kepu, dievi kepu hanie ha puotsau kemhie zo. Jisue themiako bu puotsau silie kerütho nunu kijü nu kinyiko mu se vo di teigei kinyiu ze kemedzüshü. Uko bu we kijü nu kisükinyi, u neiyakezha, pfhüyakezha, mehouyakezha, süu se vo di teigei kinyiu ze kemedzüshü. Themia pete rei kijü hanu ha, mha kinyi, mha puo ma kere hakoha pete mehouya, hau pfhüya mu u rhie chü di pete pie u vie chülie mo zo shierei, mha puo morei mha puo kijü nu kinyi mha kezivi puo ma kere hako pie u vie chülieketuo la, u rhie chü di pfhüya mu süko sü ba hurei, uko Jisu pukeshü kemhie di kijü nu mha puo ma kerethoko liro suna, morei kecie puo ma kerethoko, morei diamonds. Kijü nu mha kezivitho, mha puo ma kere hakoha themia peteko rei mehou mu hakoha pie u vie chünyükecü süsü chüya. Derei kijü hanu ha, kinyi hakoha ngu rü mo, pfhü rei rü mo, mu puo ma rei rethor. Süla kehou nu rü mekhro zo di hai zo di miapuorei kijü nu kisükinyi mha puo ma kere hako pie u vie chülieya mo. Süla kinyi hakoha pie u vie chülie nyü liro, themia kehoupuorei u rhie chü di hakoha mengu ketho di hakoha pfhüya, mu sidi süko sü pfhüpie u vie chükelie süsü chüya. Sidi we mengu ketho chü di kinyi hakoha pfhüketuo nunu mha u kenei puo ngulieta liro we puothuo puo ma re zo shierei, we sü mehou kethokecü la nu u vienya kekreiko zo shierei zewa, u kiulie rei zewa, morei u kijü rei zelie sidi sü pie vo di, we pfhüketuo, mehouthoketuo süko sü khrülieya di sü khapie u vie chülieya mu sü pie u vie chülieketa sie, u neiketa, u nou müketa, u nou thepfuketa themia kelhou nu shikecü ngulieya. Süla Jisue dievi hau geinu themiako pethashükecü, themiako bu kijü nu zo shierei uko kisükinyi mha puo ma kere hakoha mengu di pfhüyakezha kemhie di, teigei kinyi süsü rei mengu ketho di u rhie chü di uko bu pfhülie nukecü mu sü ngulieta liro u bu u kinyi keba pete u gei keba pete, u vie pete süko sü zelie di se vo di, teigei kinyi sü ngulieta liro sü khrülie nu kecü süsü pushü. Kekreilamonyü Jisue nu, teigei kinyi süe vi kethokecü la nu, kijü nu zo shierei we mha, nyamha ra puo la rei, u kishükinyi kekra pepra di mehou di khrüyakezha tuoi. Teigei kinyi sü ki vi sekuo, mu süe vi kethokecü la nu, Jisue nu uko bu, u keba pete, u kinyi pete se di sü khrülie nu di themiako pethashü. Jisu diephi hau geinu we mhapuo lekelie. Teigei rei mu kijü rei mha kekra kemhie keba puotsa süko sürei khapie uko pethashü. Thakie puo, uko Pesikeshü 21 khusokhu 18 mu 21 haki ha thupie ketuo. Teigei Jerusalem rüna kesa hanu shierei tsare 12 bakecü pushü. Mu tsare 12 hako ha kecie puoma kerethopfü, tsü puoma kerethopfü pearls hau khapie tsare hako chükecü sü pushü. Mu sükemhie di teigei dahouko, puo medzeko, kecie süko sü kijü nu kecie puoma keretho, kezivitho süko se di puo medze mu süko pie puo dahou chü ketso kezivikecü. Teigei rüna zo shierei mha puoma keretho hako pie ketsokecü süsü thupie tuo di ngulie. Mu süko sü liro, kecie puoma kere süko sü kijü nu rei, kecie puoma kere hako ha pete ngukelie, puoma keretho cie süko sü, uko süko sü liro jasper, sapphire, chalcedony, emerald, sardony, carnelian, chrysolite, beryl, topaz, chrysoprase, jacinth mu amethyst. Hako ha kijü nu zo shierei kecie kezivitho, puo zie puo rhei puoma keretho süko sü, mu hako rei se vo di teigei puo dahouko kecie puo medze süko sü ketso kezivikecü thupie ketuo süsü ngulie. Mu teigei chako liro, suna kevithopfü, suna kemesathopfü, mesa pie vo khrüva tuoi zokecü, mephrie meli zokecü hako pie teigei cha süko sü pete khrakecü süsü ngulie. We Jisu dievi hanunu mha kropuo le sakelie. Ukepenuopfü Jihova thuo kijü hau rei chüshü mu sü gei ketuo mha pete chüshü, süla Ukepenuopfü teigei mha kere mu mha keziviko rhei nunu kijü hau nu zo shierei, kijü rei chü kezivishü mu sükemhie di teigei mha puoma kere, mha sükemhiekecü kropuo rei pie kijü nu rei, kecie doko nu zo shierei, kijü thuko donu zo shierei, rünuo doko nu zo shierei, morei dzükhro rei hakoha kevieshü, Ukepenuopfü thuo hakoha pete chüshü. Mu sidi themia bu mha hakoha rei pfhülie di se par di, kijü nu mha puoma keretho, kezivitho, u keneitho, süko sü chü di uko bu kijü nu shierei mha hakoha khapie kijü nu kinyi kezhatho, kevitho, puoma keretho sikecü chüya. Ukepenuopfü teigei kinyi süko rhei nunu kijü nu zo shierei mha kezivi mha kere hako zo shierei chüpie kijü nu süshü. Mu uko bu hako geinu kijü nu baluokecü nu zo shierei teigei kikemhie shikecü uko bu puotsa silie kerü Ukepenuopfü mharhü mu puo mhathokecü hako rei leliewe. Süla Jisue nu uko bu teigei kinyi hauha khapie uko vie chülieketuo, mu kijü nu kinyi mha mehoakezha kemhie di uko bu terhü merü zo di teigei kinyi hauha pfhülie mu ngulieta liro süko sü khrüpie uko vie chülie nukecü süsü pushü. Derei Jisue nu uko ki mha puo, mu sükemhie di Jisue uko ki mha pu sashükecü, Ukepenuopfü die hakoha phrü vo liro uko mhapuo le pesü sakelie. Ukepenuopfü kijü hauha chükeshü. Kijü zo shierei chüshü tse teiki, chüpie teigei kemhie shü zo nhie kecü puo mhatho süko sü rei pfhü vo liro, sa hakoha le vo liro, sikecü rei ngulieya. Thakie puo, Ukepenuopfü kijü chüshü, kijü chükelie sie süsü zivi thor zo kecü, Ukepenuopfü Jihova zo shierei puo neikecü süsü pushü. Mu kijü hanunu tezie puo chüshü, mu tezie süsü liro Eden tezieu. Eden tezieu hau dze phrü vo liro, tezie hauha chükeshü puo rhiu puo zivi hakoha le vokecü teigei zivi, teigei u neikecü rhi shikecü puo nunu Eden tezie hauha chüshükecü we süsü lelie vi. Mu Eden tezie hauha chükeshü hau nu ha, Ukepenuopfü themia chüshü kerietho-u, mu puo kimia Adam, mu puo kimia Eve unie bu thechü hanu ha lhou. Kijü hanu kemhie di u tsau va kraketuo la, liecie lierheiko chü, morei mhapfü mhakrakecü u bu kemezhiekecü sikecü chü mo. Derei Adam mu puo kimia unie bu kijü hanu ha mhapuorei chü morei unie tsa va, unie bu puotei peteko nu tsü mu krie baliekevi, nhasi ronieko, kecü kekrie puorhi kekreikecü pete chüpie Eden tezie hanu ha chüshü. Mu sidi unie bu, unie nei, unie nu rü di lhou. Tezie hanu ha nhachü khunuo kekreikecüko rei pete ba, mu hakoha unie ki vor mu Adam we khunuo hakoha za rei thoshükecü uko ketholeshü nu ngulie. Mu sütuoi di Adam mu Eve unie tezie hanu ha bakecü teiki, Ukepenuopfü Jihova zo shierei vor di uko tezie hanu ha keze kepekroyakezha thechü shikecü puo. Süla thechü hauha liro kephouma kejü thechü. Mu süwe sü vipie u nei pie teigei kemhie mecie zo. Derei kenuotsa Adam mu Eve unie Satan bu unie kedowa, Ukepenuopfü nei kemo chüwa, süla unie thechü teigei mhie zokecü thechü hauha pejüwa. Süla we Ukepenuopfü puo mhathoko mu puo medoko le pesüshü ro Ukepenuopfü teigei rhiu nunu mha kekra chüpie kijü hau gei rei mhachükeshü, mhakhakeshü süko sü uko lelie vi we. Ketho zo, kijü hanu ha kinyiko mu teigei kinyiko, kijü hanu ha zieviko mu teigei zieviko Ukepenuopfü mhatho süko sü kemedzükelie süsü pfhü mo zo. Uko thie süko sü sitsi si tsolie kenjü, derei uko rei khunhie vo di sünu volie ro uko rei süze nu mha süko sü sitsi si tsolietuo. Derei mha kekra teigei zieviu mu kinyiko rhi puo nunu, sü meta puo nunu, sü khrü puo nunu, Ukepenuopfü kijü hau rei chüshü mu mha kevi hako rei chüpie kijü nu rei shüshü zo. Uko thie kijü hanu ha kelhou teiki, mha kekra mehouya, süko sü pfhüya, mu süko pie u vie chünyüya. Mu süla uko raka kekra pepra di süko sü khrüya, süko pie u vie chülieketuo la, uko raka pfhüya. Mu sidi we ngukelie, süki raka ngukelie hako se di, thie uko kijü hanu kelhou uko la mha kemeyietho kro puo liro u ki chükelie. Ki kevi puo chülieta lo sü, gari kevi puo rei khrü di se la nyütaya themia kelhou nu. Silieketa sie süki raka ba sa liro, suna raka hakemhieko ha pfhüpie u vie chü sa nyütaya. Kecie puo ma kere hako ha khrüpie u rütso chü la nyütaya. Mu sürübei zo monyü u pfhe u nei kevi süko sü se nyütaya. Tsie teiu nu liro thenumia rei kemhie, thepfumia rei kemhie, phichümia nhicumia rei mobiles kevitho hako rei khrüpie se di u vie chünyükecü. Uko mha kekra mehouya mu ha sükemhie di uko süki raka kekra pie kijü nu se morokesuo hako khrüya. Themia kekra mha kekrei ki rei lie kijü hauha mehou di uko u kishükinyi pete pie, sükirüka ngukelie pete pie, lie kijü kekra rei khrülie di, ngu huliekelho, se mhachü huliekelho, sikecü rei pie u vie chükelie. Ukepenuopfü japie uko tsükeshü, u kehou donu shierei, u kehou tsüphrümia zo shierei themia lie kijü kekra khrüpie u vie chükelie sikecü themia rei bawe. Mu sükemhie di themia u kelhou nu, u kemengu, u kenei rei kekrei phre. Puotei huo, teicie huo voketa teiki, mia puonuo puo, sükirüka kro puo kengulie. Mu puo nuonuo rei kraphi. Derei puo puo ki, puo krünuo ki keweu nu sie puo puo ki, puo thuo puo ki kesa chülie mo. Puo sükirüka kengulie di mia puo rüka kengukelie, sükirüka kengukelie süko se di puo ki chülie tuo nhie si ba tse metha, se vo di misi kevi puo khrülieta. Süla puo dzüriepfü bu puo kerhei di no n kimia nuonuoko rülilie mo di, nieko ki rei chülie kemo nu. No raka hako se vo di misi puo khrülalieta zü ha no, themia kikecü puo ta mo ha, no kedipuo leya mo ha. N ki rei chülie mo zü sie cü misiu khrülieta ro, n kimia nuonuoko ze vo di misiu rei pfü baliecie di, sikecü puo pupie, puo prüu puo siezeu kerheikecü die sikecü puo rei puya. Tsiedo, bahurei thenumiako, uko kemehoutho sü, u tsau va baketa sie sü, uko rütso, suna tsü puo, suna nie puo, suna thuo, hako ha pie u vie chükecü mehou kerie chüya. Pfhemenei keziviko khrüpie u ketsokecü hako ha mehouya. Thepfumia liro u ki chükelie sie kemehoutho sü gari puo khrükelie. U ki chülie morei gari puo khrüpie petakecü thepfumia sü hauha u keneitho puo. Thepfumia kekra misi hauha rei mehouya süla mha kekrei chülie morei ngukelie hako se vo di misi rei khrüpie u vie chükecü. Thepfumia u kethepfu zasi mhanya shikecü puo di hakecü mhathoko puo rei chüya. Mu süla uko u thie kijü hanu lhou baluo süla kijü nu mhanya mharako kishükinyi hako ha mha kekra mehouya u neiya mu süko se u vie chükecü u neiya mu kijü hanu ha lhou baluokecü la sikecü rei puo tuo zo we. Te Jisue themiako ki pukeshü, nieko kijü nu kinyiko mehouya, di kijü nu kishükinyi hakoe sülhe mu mhuthie bu tsü pejükewa vie zo. Mu süla nieko kinyi ketho pie nieko vie chülieketuo la, nieko sülhe mu mhuthie bu tsü pejüwaliekesuo. Morei kerügumia bu nie ki rhielie di nie kinyiko rügulie lhokecü nieko, nie thuo nie la teigei kinyiu kenguliecie di Jisue nu nko ki puya. Thie we lhatsü lhale mha kekra se vor ki kechu chülie rei, sükiraka kekra kengupie u ki kechu chülie rei, süko sü khunhie puo jülatatuo, süko sü bala motatuo, süla Jisue nu jütaketuo kinyi süko sü ki rei nieko kechachie baketuo. Sülhe rei mu thie rei tsü pejüwalie kenjükecü, kerügumia rei rügulie kenjükecü, teigei kinyi süsü mengukuoliecie mu sü pie nieko kinyi chüliecie, di Jisue nu uko ki pu. Uko thie kijü nu kinyiko se u nei u nou me mu u nou rei thepfu phi baya. Derei kinyi hako ha jülataya, kinyi hako we puotei huoyo la rübei u vie chü bayakezha zo. Kinyi hako we, we kijü hanu lhoukeba teiki la rübei u vie chü bayakezha zo. Siro kinyi hako we kijü nu u kenei mu u kemehou sie süko sü se di u kerheiro rei mu u ruopfü rei khruohikelie kinyi mo, süko sü puo kekuo ba mo. Kijü nu miapuorei lhou vorkecü sie mhataketuo süsü menguya mo. Themia peteko rei, phichümia rei, nhicumia rei kijü hanu ha lhou vorkecü rhei cha ba nyü, shürho ba nyü, kijü hanu ha thejako se di u nei di lhou pecha ba nyükecü süsü mengu phreya. Puotei huo voketa teiki u Angamimia senior bureaucrat puo, puo kezhathomia puorei chü government lietho tsatie. La puo mha kekra rei ngulie, neilie, sükiraka kekra rei pie puo vie chülie. Mu sükemhie di puo vor di u ra shierei morei kedi kuda tsatie zo shierei, kijü rei, ki rei, thechü rei kekra khrülie. Mu sidi kijü nu zokecü sü mia puo hazie se di lhou sa tenyü mo kecü kijü nu kisükinyi kilie u chü bau zhü vi pie kemerie zokecü sikecü chülie. Di themia hauha lhou menuo moketa puo geinu puo kechü kere puo mekalie sidi puotei mo toluokecü nu puo siata. Kezhamia puo kecü la, kezhamia kekra vo di puo se mezhie. Hateiki a rei u Angamimia gazetted officersko krotho nu thepie pfükeba la hieko krotho sü chü di puo se nu vo. U chü bau zhüko, u kilieko mehoshükecü vi pie kemerie. Derei puo se teiu nu, puo coffin nu khashükecü, puo kekramia kijü nunu khrükelie tupiyo puo rübei khapie puo coffin nu shü di sidi puo khruwa. Tsiedo teiki nu u Nagamia kezhathomia puo, bureaucrats kezhathomia puo, puo kechü kere par mu sidi puo theke. Kezhathomia kecü la puo ze vo India nu kechüki kevitho nu puo theke. Puo theke pevilieketuo la puo ze kekramia kijü nu, Americamia kijü nu vo di puo theke morosuo kecü sikecü rei pu sidi puo ze vo puo theke. Mu puo thekekecü, puo dze sishükecü treatment vayo puo zo shierei puo ze America nu vo di treatment vayo puo khakeshü raka Indiamia prisa nu raka lakh 30 shi. Puo va 9 10, va 20, 30 sikecü puo thekeliekevi kinyi ba, di süko sü puo khruohilie mota mu sidi siata. Süla we mha puo si pesü sakelie, le pesü sakelie, kijü nu mhanei se ba rei u kinyiko se di keshürho rei khrülieya mo. U kerheiro rei khrülieya mo. Kekreilamonyü kinyi, kijü nu kinyi süsü we, puo kekuo süsü khapie, u kerheiro, u shürho süsü, sü chülie kenjükecü we hanunu ngulie we. Uko Luk 12, khusokhu 16 nunu 21 ki Jisue nu dievi puo pu sashükecü. Mha kenyimia puo, mha lekemo kenyimia puo dze pushü. Mia puo, puo lie cielie, mu sidi mha kekra pfhüpie vor di puo ki kechu chülie. Puo mha kengukelie thechü tsata süla puo ki, puo kinyi süko sü kengulieketuo, süko sü thechü süko sü rhuowa di, mha kevi süko se vor di puo ki kechu chülie. Mu puo ki kechu chükelie sie puo puothuo puo rüchü di, a ruopfü, tsie we tsüsie sü mhachü mhalie morei, sidi lhou rü di, lhou kethego batacie, sidi n nei batacie di puothuo puo rüchü. Derei Ukepenuopfü Jihova, Ukepenuopfü süsü, a n ruopfü ze lietatuo. Sita liro nieko mha kengupie keba süko sü khapie kedipuo chüta, pie supuo tsüwata. Sidi themiako ki pushü. Mu süla Jisue nu, sidi themiako ki pushükecü, süla kehoupuorei Ukepenuopfü kitsa mha kenei le mo di uthuo kinyi kenguyakezhamia sümhie zotuo. Ukepenuopfü kitsatie kinyi hauha le mo di, kijü nu kinyi rübei mehou pfhüketuowe puo tsü mu krie motatuo, Süko se di puo vir chülie lho, süko sü se di puo siemedzi rei lie lhokecü, süsü pushü. Kijü nu kishükinyi hakoe ka mu jütatuo derei, u la se morokesuo kinyi kethou, teigei kinyi, süsü leliecie di mu sü pie nieko vie chüliecie di süsü Jisue nu uko ki pushü. Süla kijü nu ha themia mhanyi se ba rei, miapuorei puo se sie, puo kishükinyiko se di puo siemedzilieya mo. Süko pfü di teigei volieya mo. Kijü nu kinyie, kijü hanu keba ki la rübei zo we. Süla Jisue uko bu teigei kinyiu u rhie chü di pfhülie di sü khrülie nu sü. Kekreilamonyü ukoe kijü hanu puotei huoyo kelhou teiki zorei, kijü nu kinyiko pfhü mehumezhieyakezha. Tuoi di uko bu mehumezhie di, terhü merü zo di, mengu ketho chü di, teigei kinyi süsü pfhüliecie kecü süsü pushü. Mu teigei kinyi süsü pfhülieta liro, uko bu u vie pete se di sü khrülie nu di süsü uko ki pushü. Kijü hanu kinyiko pie u vie chülieketuo la, we sükiraka rei kekra pepaya. Süla kijü hanu ha kinyiko pie u vie chülieketuoe, kenyimia rübei, sükiraka bakecümia rübei, u kilie vikecümia rübei, kijü nu kinyi hako ha pie u vie chülieyakezha rübei zo. Di kejümia, süko sü meho ba rei, mengu ba rei, süko sü khrüpie u vie chülieya mo. Süla kijü nu kinyi zokecü we, kenyimia chüliekevimiako rübei thuo pie u vie chülieyakezha zo. Süla uko kehoupuorei mha hau ketso shürei vi. Di si liro, a teigei kinyi ketho pie a vie chülieketuo la, mha kidepuo pie a sü khrü morosuotatuo ga? A mha kikecü puo pie sü khrü morosuotatuo ga? A mha kidepuo kengulie di pie sü khrü morosuotatuo ga? Nko kehoupuorei teigei kinyi pie u vie chülieketuo, süla dojülieketuo, sü keselieketuo, uko die hau ha ketsolie vi. Ukepenuopfü, themia pete khriekecü la, uko bu teigei kinyi hau pie u vie chülieketuo, sü khrülieketuo, sü pie u kinyi chülieketuo. Ukepenuopfü teigei kinyi khrüliekevi raka hau ha khapie uko mia puopuo kecü themia pete tsüshüwate. Kijü nu kenyiu rei, kejüu rei, kesiu rei, sikemo rei, kecüu rei, kezhau rei, thenumia rei, thepfumia rei, phichümia, nhicumia rei, uko pete bu teigei kinyi hau pie uko vie chü ketho chüliekevi, khrüliekevi, Ukepenuopfü theja hau khapie uko pete tsüshüwate we. Jisue pushü, noe kijü nu zo shierei lietsa puo ngulie liro, mu lietsa puo nu kinyi kevie pie kezhüu ngulie liro, morei noe tsü puoma kerethopfü puo pfhütuo di ngulieta ro, no n kinyi pete zelie di sü pie khrüliecie di süsü pushü. Puocau liro, u bu teigei kinyi hau pie u vie chülieketuo, u kinyi chülieketuo, u bu u nou pete se, u ruopfü pete se, u melou pete se, u kerheiro pete se, Ukepenuopfü pelelie, mu kepele sü se di lhouliecie, sü pu ba. Uko hauha kepele hau se di teigei kinyi süsü khrüliekevi Ukepenuopfü hau khapie uko peteko tsüshüwe. Jisu se Ukepenuopfü nuo zokecü, Jisu se u la siashü, uko jo kemu kephoumako peteko rhalieketuo la, sü u kephoumako vawaketuo la uko la siashükecü, sü pelelie, phralie mu pie liepie u vie chükelie süsü pu bawe. Kepele, Ukepenuopfü pelekelie hauha pu bawe. Süla teigei kinyiu pie u vie chülieketuo, kengulieketuo, dojülieketuoe, u nou pete se, u melou pete se, u ruopfü pete se di, Ukepenuopfü Jisu Khrista pelekelie, Ukepenuopfü Jihova pelekelie, sü pu bawe. Sü se di teigei kinyi khrü khrüliekevi, dojüliekevi, Ukepenuopfü uko bu hau khrülie nukecü hau khapie uko ki puya we. U bu, u nou rei, u melou nu rei, u ruopfü nu rei, mhapuorei pesawa mo di, u keba pete hau khapie Ukepenuopfü pelelie liro, teigei kinyi hau pie uko kinyi chülietuo kecü süsü pu ba we. Süla Ukepenuopfü kekhrie mu puo u ngukemezhie we uko bu mehumezhie di kijü nu priesa kekra kengu di sü khrüketuo süsü pu ba mo di uko bu teigei kinyi hau pie uko vie chülieketuo, u kelhou, u melou, u ruopfü hau khapie Ukepenuopfü pelelie, puo die zelie, mu kepele hau se di Ukepenuopfü die ze chü di lhoukelie süsü pu ba we. Mu we süsü chülieta liro Ukepenuopfü u la kesepieketuo, vo di teigei rünau nu Ukepenuopfü nuo chü, niepumia puo chü sidi teigei kinyi hako pie u vie chülieketuo Ukepenuopfü hauha khapie uko ki puya we. Uko thie lhoukeba, uko kelhou hau we puotei huoyo la rübei zo, sizorei we kijü nu kelhou teiki zo shierei Ukepenuopfü theja kinyi hakoha se di u nei thor baya. We süko rei mehou di, süko pie u vie chülieketuo la we mehumezhie, u rhie u hie u tei tsoshü di hakoha pfhüya. Uko donu die puo puyakezha, mia puoe mhanyi phi mo, te puo rhie puo yie chü di puo ki puo chü pevi philie liro, ai puo rei vi zo, puo tsü puo vo pie ze zo di, puo mhapfü kengupie puo ki tsü chülieketa puo rei vi zo kecü süsü puya. Kijü nu zo shierei u tsü u vo pie ze zo di, we kinyi hauha pfhüya, u chü u bau zhü hakoha ketsoya. Mu sükemhie di, kijü hanu ha puotei huoyo kelhou la zo shierei we sü thede puo rükhre rüwi, u nou mvü, u sürhei di mhapfhüya liro, Ukepenuopfü we uko bu, u melou pete, u kerheiro pete hauha se di kechachie baketuo, jütaliekelho, teigei kinyi sü we vi kethokecü la uko bu süsü khrüliecie, sü pfhüliecie di süsü uko ki puya we. Uko rei khunhie puo vo di teigei rüna hanu ha lhoutuo sidi sünu kinyiko mu sünu ziviko pete pie u vie chü di u nei phre di lhouketuo we süsü pele mu we süsü merü tuo we. Süla teigei kinyiko mu puo ziviko pie u kinyi keselieketuoe uko cie dojülie morokesuo tei tuotakecü Ukepenuopfü uko rüchüyakezha, uko bu dojülie nukecü, teigei kinyi süsü keselie nukecü, hauha puotei tuota, cie tei hauha uko bu dojülieketuo süsü puotei kevithoutakecü uko süsü lelie morosuo. Kekreilamonyü, teigei kinyi hau nu ha pie u vie chülieketuo, vo di teigei Ukepenuopfü nuo chü di lhouketuo, teigei kinyi süko sü welieketuo sü we, u sesie nu we kinyi süsü khrüliesuo. U sesie nu we süsü khrüketuo süsü le baliro we süsü menuo thortatuo. Ukepenuopfü Jihova mharhüko mu puo zhoko meho mu le pesü vo ro, uko bu kijü hanu baluokecü nu zorei, teigei rhiu mu sünu kelhou dze kekra rei pie themia pesishüwaketa we ketholeshü nunu hakoha rei ngulie. A kepele. Ukoe teigei volie zo shierei, uko bu kecü kekrie chü zoketuo a süsü pele. Thakie puo, Ukepenuopfü Israelmiako Ijipt nunu uko ze par, teicie kekra cha nu uko rüve rüvü chütuota, kecü kekrie jüta. Ukoe nu penyashü, Ukepenuopfü Jihovae Israelmiako va chüketuo la teigei nu manna perüshükecü süsü ngulie. Teigei nu vüphi pera hakoha ketseshü di Israelmiako bu hakoha tsü mu krie di teicie kekra puotei kecha uko vor Kanan kijü tsolie kemochie hauha pie uko bu tsü mu krie di lhou vor. Uko Tsaliko 78:24 mu 25 ki ngukelie, David-e thushükecü, manna hauha teigei dieliemia tsa, teigei dieliemia niekhrüdau kecü süsü pushü. Kijü hanu baluokecü nu rei themiako bu teigei dieliemia tsa, teigei tsa kecü tsa süsü tsü mu krie, khapie themia bu tsü mu kriekecü uko Ketholeshü nu hauha rei ngulie we. Ukepenuopfü puothuo puo rhei nunu uko themia ha chüshü, süla Ukepenuopfü rhei puo zo, hako ha meho vo liro mha kekra. Ukoe, Ukepenuopfü we u puothuo puo rhei nunu uko chüshükecü la, Ukepenuopfü we u neiyakezha hauha, Ukepenuopfü rei puo neiyakezha mha hakemhiekecü kekra rei ngulie. Thakie puo, Ukepenuopfü Jihova Israelmiako ze parkecü teki uko bu kethe ruosuo sü chüpie puo tsünukecü süko sü pushü. Mithu temvü tekuo hako ha dukhrilie di süko sü themu hako ha mi nunu the pie Ukepenuopfü ruosuo chücie kecü süsü pushü. Mu Israelmiako Ukepenuopfü pukeshü kemhie di, khunuo hako ha dukhrilie di mi nunu thepie Ukepenuopfü ruosuo chükecü, Ukepenuopfü pushükecü, Ukepenuopfü puo re, puo nei shie. Themu thekeshü puo re hau puo neikecü süsü pushü. Uko kehoupuo sü shierei, themu theshü, themu rieshü liro puo re süsü shi se. Phichümia rei kemhie, nhicumia rei kemhie, puo reu sishükecü sie tsünyütaya, u mhicie rüluo vortaya. Süla, Ukepenuopfü Jihova zo shierei, themu rieshükecü, theshükecü puo re süsü puo neikecü süsü ngulie. Ukepenuopfü we mesakecü, puo neikecü, themia ha zo shierei uko dzülu dzüva chü, mesa sashükecü u nei. Israelmiako ze parkecü teki cha la nu, vado vado Ukepenuopfü Israelmiako rei kieshü mu sidi uko ki die pushü, thezhoko khashü. Mu themiako puo mhodzü vorkecü teiki, Ukepenuopfü Jihova pushükecü, nieko a mhodzü nu vorkecü mhodzü, themia peteko bu dzü rülu phrewaliecie. U pfhe u nei menyi phrewaliecie, u chü kemesaliecie, sidi a mhodzü nu vorliecie di süsü pushü. Ukepenuopfü mesa sashükecü, we u neiyakezha kemhie, puo nei mesa sashükecü. Israelmiako nhatsa nu rühoutuo, rahia nu uko razhü chüko nu teicie kekra rüve rühoutuo, u chü ba u zhü puotou mo di rühoutuo. Mu Ukepenuopfü Jihova uko ki pushükecü, nieko chazou pra di thebuo pezhü chü zo shierei, kejü pie rünuo thielie, sidi thebuo pezhü chü zo shierei, rünuo pie süko sü vu lawaliecie, süko sü he lawaliecie. Kekreilamonyü, nieko keba chüko nu mesa ba morosuo, a nieko donu tuokecü la. Ukepenuopfü mha kemesa süsü puo neikecü, we mha mesakecü u neiyakezha kemhie süsü rei ngulie. Solomon, David nuo bu Ukepenuopfü ruosuokiu chü. Ruosuokiu chüketuo detail instructions Ukepenuopfü Jihova thuo khashü. Suna, raka, morei tama, bronze, hako ha kepie ruosuoki rei ketso, mhanya mhabuko rei pete ketso. Sükemhie di mharhituo, puo ziviko bu situo, pfhe, kelo, kezivitho, pfhemenei kezivitho, puo zie kekreikecü kezivitho, colors kekreikecü, süko selie di ruosuokiu kerütsoketuo Ukepenuopfü die khakeshü, mharhükeshü hako ha phrü vokecü, mha kezivithoko khapie mha ketsokecü Ukepenuopfü thuo rhüshü. Ukepenuopfü mha ketso kezivikecü, puo neikecü Kepenuopfü Jihova shikecü ngulie. Süla kijü nu zo shierei, mha hakemhiekecü kro puo chüpie themia bu u nei mu süko se di Ukepenuopfü tshe mu thezie puo rüsuo liro, Ukepenuopfü Jihova puo rünau nu, teigei rünau uko la kese pie keba rüna süsü uko bu vo lhouketuo thechü sünu süwe kidepuorei zivi zotuo shi. We puo zivi süko sü leketsei ketsokelie jü. Thie uko kijü hanu ha, kinyiko zo shierei, ngupie u mhi kechü chü di lhoutuoya. Derei süko pie vo di we teigei kinyi zivi süko sü ze mhakipuorei kemedzü ketsei ketsokelie jü. Uko thie, uko die nunu süko sü rei pu ketsei ketsokelie jü. Kekreilamonyü sü we pulieketuo, silieketuo, lelieketuo sü mho sekecü la. Derei we teigei vokelie nhie, vo di teigei volie di kinyi süko sü pie u kinyi chükelie sünhie nu, puo kezivi, puo ma kere, u kenei, u nou kemvü, we süko sü teigei vokelie nhie nu, we süko sü si ketsei ketsolie zotuo. We khunhie vo di uko rei teigei kinyi hako ha wetuo mu süko pie uko vie chütuo. Mu we vokelie sünhie nu, Ukepenuopfü mhiu kemhie di, Ukepenuopfü mhasiu kemhie di uko rei mha pete ngutatuo, sitatuo. Uko thie sitsi sitso kemo süko sü mha pete sitatuo mu, ngutatuo mu, sidi süko sü ngupie u nei u nou mvü mu lhourü lhou kethegu di, uko rei vo di Ukepenuopfü uko la kese pie keba teigei kinyi süko sü pie uko vie chü di, sünu sü niepumia chü di Ukepenuopfü nuonuo chü di, uko rei lhou rü u nei u nou mvü lhou ketheguotaketuo, we süko sü lekeshü kidepuorei u nei u nou mvü shi. Teigei kinyiko Ukepenuopfü kese pie pfhe keba kinyiko vithor ro kecü la Jisue sü situo, puoe sü ngutuo mu sü vi kethokecü la nu, Jisu nu divi hauha khapie uko ki pushüwe. Teigei kedie, lietsa puo nu, mha kinyi kevie pie kezhü di, ngulie liro, nieko vie pete zelie di se vo di sü khrüliecie. Teigei kedie, mia puo chü puo ma kerepfü puo pfhütuo di, ngulie liro, puo vienya pete, puo bakecü pete süko sü se vo di, zelie di se vo di sü khrüliecie. Hauha vi kethokecü la, mu hauha kechachie baketuo kinyi sikecü la nu, Jisue nu hauha khapie uko ki pushüwe. Ukepenuopfü japie uko tsüshü sidi uko bu thie kijü hanu sürei puo thejako se di u nei u nou mvü u nou thepfu di lhou baya. Derei we kijü hauha nu ha kechachie lhou balie lho. Puotei huo shie uko kijü hau khaphra di uko teigei votatuo. Mu süla uko cie dojükelie teiu, u khapie Ukepenuopfü tsüshü di, Ukepenuopfü kinyi sü pie uko vie chüliekevi puotei kevitho we. Uko mha puo leshü rei vi. Kijü nu, hanu ha doyo puo kelhou zo shierei, mhadzükecü ha re thor zo. Kejü ketsopfü ha, mha peteko nu mia mehoutaya, mia mengutaya, u thuo u tha pfhü pezitaya. La kijü hanu ha doyo puo kelhou zo shierei kejü ketsopfü ha puo kere nyi thor. Mu süla, we do kijü hanu rei kejümia puo chü. Mu sidi we teigei kinyi hauha rei pie u vie chülie mo liro kechachie, kejümia puo chü, ketsopfhümia puo chü di lhoutatuo liro kidepuorei u dzüzi, u dzüku, mu u nou suote shi. Kepenuopfü puotei kevi hau khapie uko tsüshüwe. Uko puotei kevi hanu ha, u melou pete se, u ruopfü pete se, u kerheiro pete se, Ukepenuopfü die ze chülie. Mu sidi kepeleu se di Ukepenuopfü thejau se di lhoushülieke sidi, sü geinu uko teigei kinyi ketho hau khapie uko vie chü phrekelie süsü chücie. Kepenuopfü bu japie peteko tsücie. Ukepenuopfü pezie mu kepethau rei pezie we. Keze di thela nu mechü kecha chülie nyü ba, mhatsa kro puo se di kepesi chütuo. Uko cha mu melo kevor tuoi di, Nakso Baptist English School teicie 25 nyiu balie, niemia puo puo kecü, nie rhie chü di Ukepenuopfü kinu cha mu melou kevor tuoi di Kepenuopfü japie uko tsükeshü la, nieko pete pezie. Cierei kecha nu uko se morosuo ba, uko kekhrie se morosuo ba, sicü la uko mia puopuo kecü, kecha nu uko va rükra, mha kehoupuo nu rei uko la cha mu uko khrie sa vokecü, vo nu kecü se di peteko petso lashüya. Süsie tsiedo Niepuu die nunu kethau uko rüchüshükecü, süko sü se di Ukepenuopfü ki u mezhie pelolie sidi pete keze mechü kecha chülie di kehou bu puo thela chülietatuo.